Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkerbaktin i gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Banci momota banci sinin i bas WA PJJ-ta i bas sektor masing-masing. Turang ras senina, i bas minggu enda ikataken kerina kiniersadaan i bas Kristus kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh, e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah igejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta si taruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat. Alpa Omega erkiteken kula ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera. Perban umurna enggo cawir metua, lit ka turang seninanta, ntah pe anakta si tading i panti asuhen Kristen. Gelora Kasih erkiteken ia enggo melumang, kerina ia bagin kegeluhenta si la terpersirang ras kita kerina. Arah kebaktin enda, ate Dibata mempersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi, bage pe i bas persadan i bas gerejanta. Rende kita i bas Kitab Ende-enden 281 ipandu song leader. I bas gelar Dibata Bapa si engkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ncidahken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta. Damelah sikerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Nampati kalak musil bari ras pepinjamken man Tuhan. Tuhan ka si ersimulih. Kuan-kuanen 19 ayat 17. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 296 ayat 1 ras 2. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia. KemulianNa teridah i belang-belang doni si itepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita, gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Dibata setia man banta. I bas kekelengenNa iergakenNa kita, alu ngatanken kita i bas dahinNa si mulia. E maka, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 59, siendeken kari ayat 1 saja. Kinilangasupen manusia i bas mperdiateken kekoten teman manusia. Marilah sikejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa, tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejap kinikotenta i bas kurangna kita mperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat, YKPC Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PEPOS, ras Panti Asuhen Kristen, PAK Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami, seh maka mata kami lanai ngidah teman si man perdiatenken, ras man si sampaten kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami harusna erguna man kalak si deban. Nahe kami harus jadi nahe kalak si cempang. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan. Cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi. Mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda lenga ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemi min kami. Paksa teneng. Tuhan engkuhi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, lenga kami ngasup njagai diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen si kote. O Bapa, alemi ras pelimbaruilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata. Rende kita arah ende-endenta 350 ayat 1. pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, gelah ngasup kita guna mperdiateken temanta manusia. Nina, "Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar, dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata, guna mpekena-kena kalak si kote." Guna mpegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata e, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 187 ayat si 1 saja. Gundari masuk kita ku pembacaan Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Kitab Masmur Daud, Masmur 41 ayat 1 seh 4, enda siogeken secara responsoria. Kami kari leben ngogekenca, e maka kam perpulungen seterusna. Mari simulai. Pertoton gelah malem pinakit, Masmur Daud, sangap kalak si mperdiateken kalak musil. Tuhan si nampatisa tupung ia i bas kesusahen. Tuhan si ngkawali dingen kelengi kesahna. Ibahan Dibata maka sangap ia i doni enda, dingen la iendeskenNa ia man imbang-imbangna. Tupung ia bangger, Tuhan si nampatisa, dingen mereken kejuah-juahen man bana. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji, sembah, imuliaken kami Kam, Bapa si ni Surga, i bas paksa enda. Tatap Kam ku bas setiap pusuh perukuren kami, si ermuas melehe guna ndengkehken pengajaren kerna Berita Si Meriah, Berita kerna keleng ate Dibata nandangi kami manusia perdosa. Sadar kal kami, Tuhan, maka kataNdu Kam kap empuna. La lit ngasup, la lit gegeh i bas kami guna banci ngantusi kataNdu e. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, nalangi tingkap-tingkap pemikiren kami. Ngerana Kam man kami, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia, si tertulis i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 20 ayat 32 seh 35. Ogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Janah genduari kuendesken kam ku bas pengkepkepen Dibata dingen ku bas kata lias ateNa, si ngasup mpegegehi kam dingen mereken pasu-pasu man bandu. E me pasu-pasu si nandangi iberekenNa man kalak si enggo ipilihNa. La pernah aku ersura-sura gelah ibereken man bangku pirak ntah emas ntah uis. Kam pe ietehndu nge maka tanku enda nge erdahin guna keperlunku ras teman-temanku. I bas si enda kerina enggo kucidahken si man usihenndu. Kita arus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Ingetlah kata si ikataken Tuhan Yesus nina, "Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo." Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik sebab sekali waktu lit sekalak pernanden sangana nangkih mobil mewah. Iprediksi bahwa memang harga mobil e pe di atas sekian miliar rupiah. Banci bayangkenndu. Tapi si paling menarik emkap kai, sebab memang si nangkih das mobil enda labo sekalak pernanden si meji lelang. Labo sekalak pernanden si tuhu-tuhu menikmati kekayaannya, tidak. Sebab memang di atas mobil mewah itu terbaring seorang wanita kertang, e maka botol infus pe lit bas mobil ndai. Ternyata mobil ndai enggo isetting sedemikian rupa. I ja memang banci ia lawes, tapi alat-alat kesehatan leket i bas mobil ndai. Tentu kita nungkun ku ja nge enda pernanden enda. Ternyata memang pernanden enda labo ku ja pe, tapi lawes ia ku kuburen. Sebab ternyata memang ia nari ngenca si tading si sada, perbulangenna pe enggo idilo Dibata, janah 3 bulan si lewat anakna pe idilo Dibata. E maka supirna dengan pakaian lengkap, gagah luar biasa, tampan luar biasa, tapi si pemilik, si nggaji ia, emkap sekalak diberu si sakit-sakiten. E maka seh pintu kuburen langsung ibel supir ndai, pap! E maka reh minter pengulu pendawanen. E maka reh nina supir, "Nyonya mau bicara." E maka langsung pengulu pendawanen ndai pe dahina ku bas pintun mobil. Janah reh nina si diberu ndai, "Bagaimana, Min? Apakah perintahku sudah semua kamu lakukan?" E maka reh nina pengulu pendawanen, "Maaf, Nyonya, uang yang Nyonya berikan ke saya selama ini tidak saya beli untuk bunga Nyonya dan saya taruh di kuburan suami dan anak Nyonya." Rempet diberu ndai merawa, "Apa?" E maka dungna si Min ngatakensa, "Maaf, Nyonya, sekali lagi maaf. E maka reh nina diberu ndai membentak, "Ke mana kamu kasih uang saya yang saya suruh untuk beli bunga?" E maka reh nina si pengulu pendawanen, "Maaf, Nyonya, bunga itu saya tidak beli sama sekali dan saya taruh ke pekuburan tuan dan juga anak Nyonya. Tapi saya kirim ke rumah-rumah sakit dan saya kirim juga, Nyonya, beberapa karangan bunga dari uang yang Nyonya kirimkan ke saya itu ke tempat-tempat panti asuhan dan ke tempat orang tua sejahtera." E maka reh nina minter diberu ndai, amina medem pe ia i bas mobil mewah ndai me, katakenna man supirna, "Supir, langsung pulang!" E maka minter supir ndai pe ngercet babana mobil ndai. Entah kai si terjadi, senina dingen turang. Ternyata memang diberu ndai dungna rukur terus. Kenapa seorang pekerja kuburan pun bisa menipu saya? Keterlaluan. Tapi pertanyaan kedua, kenapa pengulu, ya, kuburan itu tetap membeli bunga dan tidak menaruh ke kuburan suami saya? Ada apa ini? Dekah ia erbebe, e maka dungna sekali waktu erpagi-pagi lampas, minter katakenna man supirna, janah nina, "Pagi ini kita harus ke toko bunga yang paling mewah di kota kita." E maka si supir pe langsung sikap. Seh i toko bunga, maka kepeken enggo tulisna list 10 krans bunga yang paling mahal. E maka si diberu enda mulai ia ikut ras supirna ndai, sada persada taruhina karangan bunga ndai. Dan ternyata karangan bunga itu dialamatkan ke tiga tempat panti orang tua sejahtera, e maka ikirimna ka piga-piga ku panti asuhan dan piga-piga di front office rumah sakit. E maka tiap pagi nyonya besar itu menghantar 10 karangan bunga. Piga-piga bulan kemudian, si paling menarik dari cerita itu, emkap kai, ternyata memang sekali waktu si nyonya berangkat kembali ke kuburan, tapi infus sudah lepas, dan nyonya itu kelihatan betul-betul sebagai nyonya besar. Dia sudah pakai lipstik dan badannya juga kelihatan sangat pulih, dan kemudian dia begitu segar. E maka ketika seh ku bas pintu kuburen ndai, e maka ibel supir ndai reh me pengulu pendawanen. Pengulu pendawanen ndai seh kel ia biarna menghadap nyonya besar. Tapi reh nina si supir, "Min, hari ini saya bawa nyonya dan nyonya ingin ketemu denganmu." E maka sewaktu ndeher ia ku pintu, sengget ia. Sebab kai? Sebab sangat luar biasa berbeda, 180 derajat perbedaannya. Kalau beberapa bulan yang lalu nyonyanya itu seperti bangke yang kurus kering di atas mobil, tapi sekarang dia melihat nyonyanya menjadi nyonya besar yang anggun luar biasa dan cantik luar biasa, penuh dengan wibawa. E maka reh nina nyonya besar, "Min, kau sangat luar biasa pintar. Dan apa yang membuat saya berubah dan apa yang membuat saya seperti hari ini, itu adalah hasil daripada pengajaran yang kau berikan kepada saya. Ternyata saya meniru itu, dan itu yang membuat saya sembuh." Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik perikopta wari si sendah, ketika memang Paulus erdahin alu tutus, e maka engkai maka ia erdahin segelah cukup kebutuhen geluh, bahkan dalam teksta ikataken Paulus, "Mejingkat aku erdahin segelah kai banci nampati kalak si deban." Kataken kami alu tegas man banta kerina. Adi kam erdahin, tutus kam, bayak kam, tapi gunana untuk kam ngenca, siap-siap sama seperti nyonya besar, mau atau tidak. Sadigen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kadang-kadang kita melihat, melala kal jelma, seolah-olah jabatan si lit i bas ia sudah sangat bagus. Melala rejeki si ibereken Dibata man bana, tapi dia melihat peruntukannya hanya untuk dirinya saja. Kataken kami, hati-hati. Sebab memang kembali Paulus memberikan anjuran dalam surat pastoral, cinta akan uang itu adalah akar daripada segala kejahatan. Salah nge kita memang memiliki kekayaan, salah nge kita tutus i bas erdahin, anjurken kami. Tutuslah erdahin. E maka si peduaken, salah nge kita bayak? Tidak. Sebab memang e pe bagin si ibereken Dibata man banta. Tapi kembali, apakah memang kinibayakenta enda peruntukannya hanya untuk kita saja? Tentu memang merupakan sebuah teguran bahwa kiniliten i bas kita rehna i bas Dibata nari, dan mari kita juga bagikan kepada orang yang lain. E maka kuakap minggu enda, uga teremna kita si erkebaktian, baik i bas rumah, akap kami enda pe menjadi sada perenungan antara bapa nande bage pe anak-anak si enggo erdahin. Bagaimana kita bisa berkontribusi terhadap yang lain? Lanai kita terjeng hanya ngukuri kita saja. Pelajaran si sangat luar biasa i bas diberu nyonya besar itu emkap kai. Ketika kinibayakenna pada awalnya itu hanya untuk memuaskan dirinya, kekayaannya betul-betul dia tidak pernah bisa pikir apakah memang akan berguna untuk memberkati yang lain. La pernah pikirkenna. Tapi kemudian dia mulai berubah. Saya dengan turang. Sekali waktu oge kami sada karangan filsafat, ya. Dan ternyata kami senget sebab memang satu ungkapan filosofi orang Junani itu adalah apa? Kebahagiaan yang paling besar itu adalah ketika kita mampu membahagiakan orang lain. Serius. Kebahagiaan yang paling besar itu adalah apa? Ketika kita mampu membahagiakan orang lain. Adi selama enda sentabi kataken kami bagi mejekat dompetta, selama enda bagi tempa-tempa adi kasa kai si ndarat i bas gajutta, maka itu merupakan sebuah kekurangan. Ternyata bilangan matematika Dibata itu terbalik. Sebab kai? Ketika memang gajutta ndarat, Tuhan bisa tambahkan kok. Pengalaman Paulus enda akap kami merupakan sebuah pengalaman yang menarik. Jadi labo perlu kal mejekat tante, mpedarat duit bage ia. Kai kira-kira si iperluken, ya, kalak si deban si memang enggo sitotoken, ya berikanlah. Nyonya besar itu sembuh. Saya dengan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Apakah memang ini hanya sebuah cerita? Tapi secara eksperimen, melala kalak dungna memang sangat luar biasa. Ketika dia memberkati, maka ternyata memang banyak hal dalam hidupnya juga Tuhan sembuhkan. Nah, saya dengan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi siidah ndai ungkapen, ya, i bas kitab Mazmur pasal 41, ayat si pertama seh ku bas ayatna si peempatken si menjadi ogenta, kupergermetken teks enda alangkah luar biasanya ketika kalak, ya, si mediate nandangi kalak mesera, si pertama ijanjiken kitab Mazmur yang merupakan pergumulan daripada Daud, si pertama katakenna, Tuhan si nampati tupung ia i bas keadaan susah. Menarik tehndu memang be. Engkai makana banyak manusia sekarang sangat mengalami apa yang disebut penyakit loneliness, kesepian, keterasingan. Padahal situhuna Adi jelma bas doni enda genduari, wilayahta enda saja uga akapndu teremna jelma. Tapi kok bisa manusia bisa mengalami kesepian? La kin akapndu ngeri e? Begitu banyaknya kerumunan manusia, tapi kita kok bisa kesepian? Jawabna ternyata, jangan-jangan gara-gara kinibayakenta pe kita bisa mengalami keterasingan. Nah, saya dengan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Daud mempergumulken Mazmur pasal 41 enda, janah ia ndatken sada temuan yang sangat luar biasa mengejutkan. Tuhan si nampati, tupung ia i bas kesusahen. E maka megermatlah kita kerna si enda. Hal yang kedua, i bas Mazmur pasal 41 ndai, dampak mperdiateken kalak musil nina Daud, emkap kai? Tuhan si ngkawali dingen engkelengi kesahna. La kin pe siakap ngeri adi aku kuataken, wah, ini berkat yang luar biasa besar ketika memang kita mediate nandangi kalak si deban, khususna kalak si memerluken. Hal si peteluken, ikataken kembali bas Mazmur pasal 41 ayat 1 seh ku bas 4 ndai, emkap kai? Kalak si mediate nandangi kalak si mesera, ibahan Dibata ia sangap i bas doni enda. Dan keempat, dari teks Mazmur pasal 41, tupung ia bangger, Tuhan si nampatisa. Sadingen turang sungkun kami kita kerina, cuba pergermetken ku bas pusuh perukurenta. Adi Mazmur 41 ayat 1 seh 4 mereken benefit yang begitu besar ketika kita mediate nandangi kalak si mesera. Penungkunen kami, untung lang kira-kira kita nampati kalak si mesera? Untung atau rugi? Jawab kami, untung. Jadi nampati bukan kewajiban, tapi nampati sebuah kebutuhan. Kebutuhan jauh lebih tinggi daripada kewajiban. Adi jelma man, itu adalah kebutuhan, bukan kewajiban. Nampati ndai ternyata juga adalah sebuah kebutuhan. E maka siapa kam si pelit selama enda, bertobatlah sebab kerajaan surga sudah dekat. Labo man katanken kai pe ma lit bage ia. Sebab kai? Tuhan bisa lihat kok. E maka akap kami tema enda merupakan sada tema si erbanca memang, ya, kita juga kembali berpikir secara mbages, malemen mere asangken ngalo. Sebelum tutup kami renungen wari si sendah, teringet kal kami sada ungkapen doa Ibu Teresia yang memang setiap pagi dia mengangkat sebuah doa yang dia adopsi dari doa harian dari Santo Fransiskus dari Asisi. E maka setiap kali ia medak, e maka katakenna bujur nandangi wari si ibereken Dibata man bana i bas wari si sendah. E maka labo terbacaken kami secara sistematis kal isi daripada doa Santo Fransiskus Asisi si ibacaken Ibu Teresa setiap wari, tapi kira-kira isina bagenda nina, "Tuhan, terima kasih buat hari ini. Diizinkan untuk bisa melihat satu suasana baru, mengalami satu hal yang baru, menerima hari yang baru." E maka dia mulai masuk bagaimana menjadi berkat. "Tuhan, kalau hari ini ada kegelapan, jadikan aku sebagai pembawa terang. Kalau hari ini ada perselisihan, jadikan aku sebagai pembawa damai. Tuhan, izinkanlah aku untuk ingin melayani daripada dilayani, menghibur daripada dihibur, memberi daripada aku diberi. Karena dengan melayani, aku dilayani. Dengan memberi, aku juga akan diberi. Dengan mengunjungi, aku juga akan dikunjungi. Akap kami, tema enda kembali mengingatkan kita. Gerejanta kebetulan memang lit telu yayasan si memang berbicara masalah uga kita nampati orang tuata, si IAPOS, PPOS genduari, si memang membutuhkan kehadiran kita. Uga kita ngasup berbagi ras ia. Bage pe anak-anakta si lit i Panti Asuhan Gelora Kasih, PAK Gelora Kasih i Sukamakmur, si memang butuh ka nge kehadiranta guna berbagi, penampatta pe tentu memang ibutuhkenna. Bage pe anak-anakta si mengalami ketidaksempurnaan secara daging nikula bage pe mentalitas i YKPC, tentu memang telu enda merupaken dahinta. Tapi kembali kataken kami, la perlu kita merasa was-was dan khawatir ketika kita memberi, mungkin ada banyak yang kurang dari diri kita, tidak. Sebab kai? Sebab Tuhan dengan caranya jauh lebih mampu mencukupkan kita. Ini kesempatan untuk berbagi. Dengan membagi, maka Tuhan akan memberi dengan caranya yang tak bisa kita pikirkan secara akal pikiran kita. Cukup kegeluhenta, pas kal bagi si dikataken, bage pe si nigambarken Daud nai. Tuhan si nampati tupung ia i bas kesusahen, Tuhan si engkawali dingen engkelengi kesahna, Tuhan Dibata erbanca ia sangap i bas doni enda, si peempatken tupung ia bangger, Tuhan si nampatisa. Memberi adalah sebuah kebutuhan, bukan sebuah kewajiban. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan isehken kami ku adep-adepenNdu. KataNdu enggo idengkehken kami bas paksa enda. Seh kal bagesna Bapa si ni Surga, Kam persingeti kami. Kerna kearun ate kami bas kami mere. Tapi bas wari Minggu si badia enda kami kembali ipersingeti, itegur, maka enda me merupaken sada kesempaten man kami guna mere. PegegehiNdu kami Bapa si ni Surga pe. I bas kami ndalani wari geluh kami, i bas kami ndahiken pendahin kami, tutus ate kami. Bagi Paulus tutus erdahin erbin tuas gelah cukup kerina kebutuhenna. Janah e pe merupaken bagian daripada pengalaman iman ketika ia tuhu-tuhu la mindo kai pe i bas ia ngelai. Bujur Bapa si ni Surga. I bas gelar Yesus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat asa bancina, mari ras-ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta radumken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras alu melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipaken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Perpulungen si mehamat, enggo kam banci kundul kerina, seh paksana genduari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Senina ras turang i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas kitab Jakup pasal 1 ayat 27. Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e me, mpekena-kena anak melumang ras kalak si enggo mbalus si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri gelah ola icedaken doni enda. Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita rende ipandu musik ras song leader. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan bage pe i bas doa syafaatta ras kita ertoto. Ipuji sembah imuliaken kami Kam Bapa si ni Surga i bas wari Minggu si badia i bas paksa enda. Tungkuk takal kami ncidahken kehamaten, kemulian, ras pemujaan kami ku Kam. Sabap labo lit Dibata si deban seakatan Kam si ngasup engkelengi kami bagi uga kami litna. Ikataken kami bujur nandangi pemeliharaan Dibata i bas geluh kami sepanjang sada minggu waktu si enggo ibentasi kami. Ikataken kami bujur man Dibata nandangi kerina kebutuhen kegeluhen kami si cukup kai pe la kurang. Ikataken kami bujur pengkawali Dibata kami selama pandemi COVID-19 enda tuhu tergejap man kami seh wari si sendah. La ngasup kami menghitung kerina pemere bage pe pasu-pasu simpar si ibereken Dibata ku bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, o Tuhan, ipenangkih kami pe doa syafaat kami nandangi setiap senina dingen turang kekelengen kami si sangana genduari erbebe i bas nggengken sakit pinakit i bas daging ni kula. Pasu-pasundu Bapa si ni Surga pe kesehatenna. Pasu-pasundu setiap tambar si nipakeken ku bas daging ni kulana pe, segelah banci pe lewat tambar, lewat perawaten banci ia pulah i bas perbeben sakit pinakit i bas daging ni kula. Itotoken kami Bapa si ni Surga nandangi setiap senina dingen turang kekelengen kami si sangana genduari erbebe i bas kegeluhen enda. Sampati kami ya Bapa si ni Surga i bas perbebenna. Bage pe pasu-pasundu kerina ngawan ni perpulungen Tuhan pe gelah ngasup ia berbagi nandangi setiap kalak si erbebe. Itotoken kami Bapa si ni Surga situasi ras keberadaan bangsa kami, bangsa Indonesia. Pasu-pasundu Bapa Presiden kami Jokowi, Wakil Presiden bage pe kerina kabinet. Pasu-pasundu Bapa si ni Surga setiap anak-anakndu si kundul i bas posisi-posisi strategis i tengah-tengah bangsa kami. Segelah ia pe mampu ncidahken citra diri sebagai anak Dibata, memiliki kinerja si berbeda, memiliki karakter si berbeda, bage pe sikap katawari paksa pe i bas ngelai. Terpuji termulia Kam Bapa si ni Surga. Pasu-pasundu pe runggun kami. Pasu-pasundu pandita kami, rikut Nora bage pe kerina anak-anak. Pasu-pasu kam, pertua diaken Nora Naras pe ras keluargana. Segelah ia pe tetap ngidah Bapa si ni Surga selama pandemi COVID-19 enda. Tuhu-tuhu Dibata njagai ia, ngkawali ia, janah kesempaten enda ipakena guna ngelai alu mehuli pe. Bujur Bapa si ni Surga. Bage pe totoken kami, Tuhan. Persembahen pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami bas paksa enda. Pasu-pasundu enda Bapa si ni Surga, bagi bo si merim si mehuli si ngena iakap Kam. Sitadingi bas kami pe pasu-pasundu. Segelah ngasup pe kami menata layankenca alu payo baik guna kebutuhen kegeluhen kami, bage pe guna kebutuhen pelayanen Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga. Enda pertoton sembah ras pingko-pingko kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina, mari ras-ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Tuhan. Bagi Dibata enggo mpekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengen, kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega? Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas mpekena-kena kekelengen kami si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega. Bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami mpekena-kena ras negu-negu orang tua kami, asa gegeh ras kengasupen kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang. Kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih? Erpadan kami, o Tuhan, ngkelengi ras mperdiateken anak-anakndu si enggo melumang. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari ras kita rende. Marilah ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras alu melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami arah idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen Tuhan. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata Bapa i Surga nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.